Anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa khŏm tŭ sang khăp ƀing tơlơi mơđung, tơlơi yit lê. Mơguah anai lĕ jing lơ 18, blan 8, thun 2025 anai. Anŭn tơlơi mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing ră anai lĕ, krah mơ̆ tŭm wơ̆t čuh anai lĕ, kơ tơlơi mơčih. Ƀiă suh blan lĕ tơlơi mơčih kơ tơlơi blah ngă. Ñu yap Campuchia hăng Thái Lan anai. Anŭn arăng thống kê glaĭ kơ tơlơi mơnuih Campuchia đuaĭ kơdŏp. Ƀơi anih ñu nao, ƀơi anih Việt Nam anih lu. Ană ƀôn sang Campuchia. Yua ñu thâo, ƀơi anih lŏn Campuchia anŭn met wa, ñu ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh, kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng Trung Quốc ăt kiăng kơñăm nao dŏ ƀơi anih Campuchia anŭn mơ̆n. Yua anŭn tơlơi pơhiăp anai lĕ abih bang bruă hơdră ta ƀuh laih kơ tơlơi kông ngăn, tơbiă mơ̆ng kông ngăn sosial đôč yơh. Khua lŏn čar lĕ luh kơ tơlơi prăk kăk tui mơnuih sa kơ Trung Quốc, ung nŏk ñu. Anŭn kơ ñu hlâo kơ mơi yit lê, mơi bơni tar ƀar lŏn ala, mơi đung hăng tơlơi yit lê biă, abih bang bruă. Laih dơ̆ng mơi hmâo sa video, brơi ayŏng adơi met wa ta sem lăng video pơtlon anŭn hăng tơlơi yit lê, ră ruai tơlơi Yuan. Akŏ ñu čih lĕ ñu iâu Việt Nam trước làn sóng di cư từ Campuchia hiện tại ở Việt Nam. Tơm rơbăn, tơm rơbâo kơ mơnuih dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam anŭn. Anŭn ñu dŏ hiư̆m pă, ñu dŏ djơ̆ mơ̆ dŏ mơ̆ng ană ƀôn sang, ñu dŏ mơ̆ng thành thị, thị trấn, thành phố, ñu thuê sang cao cấp, lĕ brơi anai ană biă ñu hrăm hră, laih dơ̆ng tui nao čar adih nao čar anai. Yua kơ lĕ Campuchia lĕ, ta pơmĭn lĕ ñu hmâo ngưng bắn laih, mơčih laih kơ tơlơi blah ngă anŭn lĕ. Ñu păk lĕ lŏn čar ñu, yua kơ ñu ƀu kiăng dŏ lŏn čar Campuchia, ñu kiăng đuaĭ čar kŏn, ñu thâo lŏn čar Campuchia anŭn lĕ. Hlâo tơdơi hmâo tơlơi rŭng tơ, dua dơ̆ng lĕ ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Yua kơ Hun Sen hăng ană ñu anai lĕ, Hun Manet anai lĕ, ƀu hmâo kơjăp kơ hăng ană ƀôn sang ôh jing. Yua kơ ñu ƀu kơjăp lĕ, ih ƀuh, ană ƀôn sang phŭn mơnuih lŏn čar Campuchia lĕ, mơ̆ng ñu iâu thôn quê ñu lĕ kơnăp tap mă. Sai huă ñăm ƀơ̆ng, tơnah hĭ mă akan, tơlơi mrơ̆ng anai adih anŭn ñu sĭ abih kơ arăng laih. Laih dơ̆ng ngă hma, tăp năng djơ̆ hĭ lŏn ala kơ ñu thuê Trung Quốc. Anŭn ñu thuê Trung Quốc hiư̆m pă, ñu thuê djơ̆ mơ̆ ñu thâo ană ƀôn sang, tăp năng djơ̆ tơlơi ană ƀôn sang hyu đăm bua, laih dơ̆ng djơ̆ hma ană plơi pla ngă hma jing. Tăp năng lui đa, trah prơ̆ng tăp tap yơh, mơnuih lŏn čar Campuchia. Anŭn mơi hmâo sa kơtrĕč video ayŏng adơi met wa, ih lăng rup pơtlon anai hăng tơlơi yit lê tơlơi Yuan. Bơni ƀôn sang hlâo kơ mơi tơlơi čun, brơi ih sem lăng tơlơi video, tơlơi čun mbĭt, tơlơi ƀuh hơdră anai. Một cú tăng vọt tới hơn 54%, đúng vào thời điểm được gọi là mùa chung của ngành du lịch. Về mặt con số, đây có thể là tin vui, một tín hiệu tích cực cho ngành dịch vụ, tưởng chừng vậy. Nhưng khi bóc tách từng lớp dự kiến, từng dấu hiệu ẩn sau sự gia tăng bất thường ấy, một bức tranh hoàn toàn khác hiện lên, không phải kỳ nghỉ mà là sự tháo chạy. Không phải những du khách tìm kiếm trải nghiệm, mà là từng đoàn người âm thầm băng qua biên giới, mang theo tài sản, gia đình và nỗi sợ. Nỗi sợ chiến tranh, nỗi sợ mất mát và có lẽ hơn hết, nỗi sợ bị phản bội bởi chính những người họ từng tin tưởng. Từ thủ đô Phnom Penh đến các tỉnh giáp ranh Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdră, tơlơi kơ bruă mă, laih dơ̆ng Campuchia, hiư̆m pă kơ ñu hăng ană ƀôn sang kơ ñu, ră anai lĕ lu mơnuih đuaĭ kơdŏp, đa đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Pơ ană ƀôn sang ñu đuaĭ čar Thái anai hiư̆m pă. Ñu iâu glaĭ hĭ, tơm ƀing mă bruă, laih dơ̆ng čar Thái trục xuất đuaĭ abih bang tơm mơnuih Campuchia, ñu yap ƀing anih đuaĭ rai mă bruă čar Thái. Đưm đă ră hlâo adih lĕ mơnuih Campuchia hăng Thái lĕ mơak đôč. Tơlơi mŭt tơma anai rai, tơlơi sĭ mlĕ, dram gơnam, laih dơ̆ng tơlơi mơnuih mă bruă anai rai hăng tơlơi đăp năng đôč. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă lĕ, hmâo tơlơi blah. Truh pơ čar lĕ, tơm mơnuih Campuchia truh pơ Thái anai lĕ, kơnuk kơna ñu iâu glaĭ abih. Laih dơ̆ng chính phủ Thái anai trục xuất glaĭ abih mơ̆n, mơnuih Campuchia truh anih čar Thái anai. Laih dơ̆ng, ră anai dơ̆ng ană ƀôn sang phŭn pơ adih anai hiư̆m pă, ƀuh tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng ƀuh kơnuk kơna, Hun Sen Hun Manet anai lĕ, mă bruă ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang ôh. Laih dơ̆ng lu pơrai ană tring plơi pla, hiư̆m pă. Ră anai đuaĭ tăp tal, djăp anih, djăp kual. Anŭn tơlơi rŭng Campuchia yua kơ lĕ, rŭng Campuchia lĕ tơbiă mơ̆ng tơlơi ñu yap Trung Quốc rơ̆k rơdêh. Mơ̆ng anŭn hmâo đa số lĕ ñu lĕ Việt Nam, samơ̆ ƀu djơ̆. Chính Trung Quốc ih rơ̆k rơdêh kiăng tơlơi anŭn kah Campuchia ñu iâu rơngiă hĭ anŏ kơnang. Ih ƀuh ñu băng kơ Việt Nam, Việt Nam kăn djru lĕ mơ̆n, băng kơ Trung Quốc, Trung Quốc ngă đuaĭ lĕ mơ̆n. Yua kơ ngă lĕ, ngă yua soh tơlơi phiăn quốc tế, kơ tơlơi Campuchia bruă mă. Laih dơ̆ng pơnah ƀing čơđai sang hră. Anih sang hră laih ană ƀôn sang. Kơ tơlơi pơtuh pơpơtuh. Anŭn ta ƀuh ñu pơtuh pơpơtuh anŭn lĕ hiư̆m pă. Mơnuih ƀing hơđeh čơđai kơ djai. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang djai. Tơdah ñu blah ƀơi kơđông kahan, ƀôdah ling kahan ñu ƀu hmâo soh. Yua anŭn ta yua hơnai ñu soh lĕ yua dah tui hăng Thái Lan anai lĕ ta ƀuh lĕ ñu đàm phán dua boh djuai ania lĕ jing ñu đăp năng klă laih. Jing guai anai lĕ jing thăp Sơbia anai lĕ jing hơnai lĕ klah ƀơi anih Campuchia, tui luč lăn la laih. Pơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ ñu lŏn ñu thuê kơ Trung Quốc tơ mơ̆ ƀơi anŭn 99 năm. 99 năm, 45 năm, dua bit anai lĕ hiư̆m pă đôč. Tui anŭn yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh hĕ toán kơ Trung Quốc lĕ ñu tuyên bố. Laih dơ̆ng kơ tơlơi đảo ñu iâu kênh đào Hoa Nam. Čih prăk anŭn lĕ tơlơi năm kra. Hnoh ia anŭn lĕ ăt jăm čih mơ̆n. Mơ̆ jăm čih hiư̆m pă ta ƀuh. Mơ̆ ñu tui kơ lĕ kơ tơlơi kông ngăn ñu tŭm tuh ƀơi anih Campuchia, khŏm Campuchia tla. Pơ tơdah Campuchia ñu pơtloh tla hiư̆m pă ta ƀuh, ñu či mă lŏn yơh. Kiaŏ tui ƀơ̆ng hră hợp đồng thua thua laih. Anŭn wa. Anŭn mơi ruai phương hướng tơlơi hơdră kơ đăm nă tơlơi mơni pơ anăp kơ tơlơi ih ƀuh. Hiư̆m pă mơnuih ƀôn sang Việt Nam ñu pơmĭn kơ mơnuih Campuchia tŭ lŏn čar kơ ñu ră anai. Ană ƀôn sang Campuchia ră anai. Anai brơi sem lăng tơlơi anai. Tui ñu pơmĭn lĕ ta ƀuh lĕ ñu dŏ du lịch hŏk mơak tăm yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Đuaĭ anŭn lĕ ñu ƀu djơ̆ anai du lịch ôh. Đuaĭ hơpŏh sang tăm đa pih kơnung djuai tăm ih đuaĭ anai anih Campuchia, anih Việt Nam. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip pơ anih Việt Nam. Kiăng tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng tơlơi ƀu ƀơ̆ng, ƀu kiăng dŏ ƀơi anih lŏn čar Campuchia ôh. Anŭn brơi ih hmư̆ tơlơi yit lĕ anai, mĭt wa. Ngày càng nhiều gia đình chọn cách gói ghém cuộc sống, rời khỏi đất nước mà không một lời vĩnh biệt. Không ai tuyên bố họ là người tị nạn. Không ai công khai kêu gọi giúp đỡ. Họ nhập cảnh bằng visa du lịch hợp pháp, thuê căn hộ cao cấp, đưa con vào trường quốc tế, tiêu dùng tại các trung tâm thương mại. Nhưng nếu nhìn kỹ, đây không còn là những chuyện nghỉ dưỡng. Đây là những cuộc di cư chiến lược, mang trong mình tâm thế không hẹn ngày về. Campuchia, vùng đất chùa tháp, nơi từng được coi là biểu tượng cho sự hồi sinh sau chiến tranh, đang một lần nữa đứng trước vực thẳm. Căng thẳng biên giới với Thái Lan leo thang từng ngày, thị trường nội địa đóng băng, niềm tin vào chính phủ tụt dốc. Và nghiêm trọng hơn cả, làn sóng phẫn nộ đang lan rộng trong quân đội, nơi lẽ ra phải là thành trì cuối cùng của ổn định. Trong cơn hỗn loạn đó, Việt Nam, người láng giềng cận kề, lại trở thành điểm đến vô tình lý tưởng, không chỉ bởi vị trí địa lý gần gũi, mà còn bởi một yếu tố vô hình, sự an toàn. Trong mắt nhiều người Cam Yua anŭn ih ƀuh yơh kơ tơlơi ră anai ră pih pang bruă lĕ pơmĭn tơlơi đăp năng yơh, tơlơi blah ngă đưm đă hlâo dih. Samơ̆ truh ră anai lĕ dŭm pluh rơbâo thŭn laih. Kơ tơlơi hmâo tal dua, ayŏng adơi Thái Lan hăng Việt Campuchia hmâo tơlơi rŭng yua kơ tơlơi thăp Sơbia anŭn lĕ. Anŭn tơlơi kiaŏ tơlơi guai ia, ih ƀuh pơdah kiaŏ tơlơi kơčư̆, laih dơ̆ng kiaŏ tơlơi kiăng jơlan đaŏ, yua dah tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi tơm tư̆ hăng tơlơi lŏn ala anŭn lĕ, jing thăp anŭn lĕ djơ̆ gah anih Campuchia. Samơ̆ pơdah kiaŏ tơlơi ia, hiư̆m pă, kiaŏ tơlơi hnoh ia, lĕ thăp anŭn lĕ jing djơ̆ ƀơi anih Thái Lan. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm tơlơi rŭng ră anai lĕ jing luč lŏn ala anŭn lĕ jing mơnuih ƀôn sang kơ ñu hil biă mă kơ Hun Sen Hun Manet ƀu thâo kơjăp kiă kriê lŏn čar ôh. Anŭn hơnai ñu lĕ tui Thái tui ană ƀôn sang Campuchia dŏ mĭn hơnai lĕ ñu lĕ ră anai lĕ jing ñu dưi mă tơm anŭn. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, laih dơ̆ng arăng samơ̆ hloh kơ anŭn dơ̆ng. Yua pă tơbiă, tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, ñu thâo kơ khăp sang anŏ ñu pô đôč, laih dơ̆ng lŏn ala ñu thâo kiă kriê ôh. Yua anŭn mơ̆n wa, yua dah laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn Việt Nam, chỉ có hướng duy nhất, chỉ một đường mơnuih ƀôn sang Campuchia tui đuaĭ kơdŏp ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu kơ đuaĭ kơdŏp ñu pă kơ̆t ñu ngă, ñu đuaĭ kơdŏp pơ anŭn yơh, ñu hmâo quyền lợi kơ ñu, laih dơ̆ng hmâo phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi hiư̆m pă ñu kiăng mă bruă hăng kơnuk kơna kơ ñu pô, laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi mơnuih riêng gah. Kơ tơlơi tŭm ñu cung cấp thông tin čar arăng, laih dơ̆ng tŭm ƀơi ñu mŭt tơma lŏn čar Trung Quốc, laih dơ̆ng tơlơi sĭ ngăn, laih dơ̆ng thuê lŏn ala anŭn. Anŭn wa. Anŭn hơnai Việt Nam, hơnai lĕ hăng rŭng răng biă mă kơ mơnuih Campuchia, mŭt tơma lŏn čar ñu ƀu thâo tŭm rơbâo, tŭm pơpăn kơ mơnuih ôh, ƀơi dŏ čưh anih Việt Nam yua kơ tơlơi blah ngă ñu iâu Thái Lan và Campuchia anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ta ƀuh ră anai, ta ƀuh lĕ ană ƀôn sang hơnai ră tui ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ nao du lịch jing đuaĭ kơdŏp yua kơ tơlơi ñu iâu lánh nạn anih Việt Nam ƀu kiăng păt kơ lĕ lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn mơi sem, brơi sem lăng tơlơi anai. Campuchia, Việt Nam lúc này giống như một ốc đảo, nơi có thể cắm trải qua cơn bão. Nhưng đừng lầm tưởng rằng đây là lựa chọn vô hại, vì mỗi bước chân vượt biên, dù hợp pháp hay không, đều kéo theo hệ lụy, không chỉ về kinh tế, xã hội, mà còn là thế trận ngoại giao, an ninh và cả lòng dân. Và quan trọng nhất, nó đặt ra một câu hỏi. Chúng ta, Việt Nam, đã sẵn sàng cho những hệ quả chưa từng có tiền lệ này chưa? Chúng ta có thể tiếp nhận, nhưng liệu có giữ vững sự ổn định? Chúng ta có thể hỗ trợ, nhưng làm sao không để bị lợi dụng? Chúng ta có thể thể hiện lòng nhân đạo, nhưng làm sao để không trở thành bàn đạp cho những âm mưu chính trị khu vực? Vì đằng sau những du khách tháng 7, có thể Anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ Việt Nam ñu huĭ, rŭng răng kơ tơlơi arăng mŭt tơma, hiư̆m pă ñu chiến lược Hun Sen hă, ƀôdah chiến lược kơ tơlơi đảng phái Sam Rainsy kơ tơlơi ngă mơ̆ng anai lĕ kiăng pơrai. Kah ƀu lĕ Việt Nam rŭng lĕ. Chính phủ Việt Nam hăng Campuchia hăng anai rŭng mơ̆n kơ tơlơi ană ƀôn sang ka ƀu thâo. Yua dah lĕ tơm tơbiă đuaĭ čar dih anai lĕ ñu yua toàn mất lòng tin về đảng. Đảng lĕ đảng Hun Sen Hun Manet anai lĕ arăng ƀu kiăng ôh. Tơm mơnuih kơ ñu yua đảng đối lập, đảng CPC anai ƀu kiăng ôh. Đảng đối lập anai hil pơmă kơ tơlơi pơtlê. Ruă ruê kơ mơ̆ng tơlơi kiă kriê lŏn čar, mrô sa lĕ ñu hil kơ tơlơi sun ngăn. Dua lĕ kơ tơlơi ñu yua kơ tơlơi thuê lŏn, tui kơ Trung Quốc, tui ih čih ƀơi Campuchia anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơčih tơlơi yit lê bơni ta ƀăn lăn la, sem lăng tơlơi yit lê mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tơlơi ta ƀuh, tơlơi rŭng pơ anăp anai kơ tơlơi Campuchia hăng Thái Lan, lĕ dơ̆ng Thái Lan ñu mơčih leh, tơlơi tiếp Campuchia.